Адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Цӕгат Ирыстоны Уалыты Эльбрус абон сбӕрӕг кодта, административон барадхӕлдтыты кӕй аххос кӕнынц, ахӕм адӕмы цы уавӕрты дарынц, уый. Йемӕ уыди Ирыстоны районы прокуроры ӕххуысгӕнӕг Хъӕстуаты Алан. Федтой, цавӕр уавӕрты сты камерӕтӕ ӕмӕ боны фӕтк куыд цӕуы, уый. Ныхас ма кодтой, фыдракӕнд сарӕзты кӕй аххосджын кӕнынц, уыцы адӕймӕгтимӕ дӕр. Мадзалы фӕлгӕты сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой медицинон лӕггады фарстамӕ. Уалыты Эльбрус ӕрфарста, хостӕ фаг сты ӕви нӕ, уымӕй. Сбӕлвырд кодта, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн ӕппӕт фадӕттӕ ис бӕстыхайы ӕви нӕ. Дзырдтой хӕринаджы фарстатыл дӕр. Ахӕм мадзалы фӕрцы нысангонд куыд ӕрцыд, афтӕ рӕстӕгмӕ кӕдӕм бакӕнынц, ахӕм изоляторы уагӕвӕрдтӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Афтӕ ӕрвылбон скӕнынц камерӕты дезинфекци, хӕрын сын кӕнынц бон ӕртӕ хатт. Уыимӕ сыгъдӕг уӕлдӕфы дӕр баулӕфынц. Бӕстыхайы ма ис, кӕй ӕрцахстой, уыцы адӕймаг хиуӕттимӕ кӕм аныхас кӕна, ахӕм агъуыст дӕр. Полицӕйы куыст дӕр банымадтой хӕрзхъӕдыл.